Ageun abwaŋar edaraca lo Ayepei lo da erucokit idistriktan luko Butebo Pallisa olapa lo iyareit okaru 2022, ationik ituŋa adumun aŋaleu, asioman, agwelanar kace da. Apolon eicoloŋ LC3 lotem Kanyum John Okia ŋesi adelorit noi ebe ekaŋas edaraca lo ituŋa 10 kadepar kosodete etolitolo edaraca lo akieranut ko Teso. Lo apolon ageun atakanata ationis ne toma bridge lo. Edolete accident almost bala 70 alomut ani. Konye bon ebe lo asuban idar ituŋa. Mina sa ilipenen ebe arai kolo ejai epone bere eroko bere amoru nu elomuna da. Ti kwana epedosi bere airikin idio bon ne etubonototo ituŋa. Konye emamete ikapun o district nes ationis. Apolon eicoloŋ LC2 eitera Kanyum Constant Auta ŋes abala ebe ekoto eŋarenok kapugan orukata amou eipone lo erurukinere aitemokin edaraca lo katipet eroko aparasia nu apolok edoluno naarai ebe idil aperu ŋun alotoko kanen. Etiakin okar jo olapa lo uniete apotu ne so adau jau ageun olapa lo uniet edou lo iuniei ŋes abu kotiak edokete lo. So kapa abu kotiakinori kwana ejai idwe kukuraka potu aiŋarakite ne ituŋa kwara da ejaa ne naŋit bala isaan 2 isaan 3 ejaasi ne. Konye mam iŋarakitos itai ejai alemun ikapun 1,000, 2,000 atupite alaŋir kon aititi jo. So ilipi do ebe arai epedor adio ogaŋata kere abunere korukat erot lo eroko Ekurisimas lo kedoluno. Edol konye obaga omitoŋ bon ebe epedoto ba aidar ituŋa kane. Naarai ebaga emina ititolikin ituŋa. Abosi lem kanapanar kogete de kona akoko akoko. Aŋai kapakin ewoja noi ebilibila abu bere boko bila kukau kaŋina ediakitor aarakin eoŋ aberu da kede ikoku. So akakurian kotoma abilibila na idaraja nanu radiopet naarai kebila ka Epei abu icreating au emarket ece na abu ko bua au to compete emarket lo Kanyum. Kala ije ko idongole. So ace pak arai kejaun aitokin ai bridging ane epedori bobo ai creating another market osiepi kalo ojauni kwana na iuniet apolou kebe itidis kwana agogoŋ nake market kaje. Eja adekis ne health center 3. Konye do kwana ituŋa lu crossing ate kalailo arai ketakanation sikwar arai boda amote bobo amote ne aŋara. Inetos bodaboda nepepe kalotok da icani lu etereikina kakes kodaraca kalo. Erai iturur, erai emonyo, emamei bodaboda naswam naarai etiakin edaraca. Emamete ikapun naarai etiakin edaraca. Ededeŋ eteŋei ibodaboda na inyam bonyo. Okwa apugan iŋarakinai so itemok erot lolem enyamete bodaboda. 3,000, 6,000 elita lo akinyet. Alosit ebaka orot 4,000 ja atubor Butebo district. Kopani osawa na lu neraron atwana nkapun edol 2,000,000 koroto alo bon. Just atubonori bon. Ŋor bala sa ŋor ni ilosi ipotiei da itorit ipidiŋ yeni iroto bala ŋin. Apas ituŋa elem ikapun atubor 1,000 aboŋun 1,000. Cesani itokija aboŋun kuware isaan 2 isaan 3 ebaka eji 5,000. Kanu TV East, Tolbert Edaiti, odaraca kalo Ayepei lo etiakit Butebo kede Pallisa districts.